Ashgabat. Aula tazalaushi. Aqsha. Aspaz. Автобус. Апельсин. Ананас. Агаш устасы. Асы плитасы. Ай. Автомеханик. Анар. Айна. Аткеншек. Ашекей. Амиян. Әнші. Әуе шары. Бейне камера. Баялды. Бағдарламашы. Бесік. Бейне оператор. Болгар бұрышы. Балықшы. Бүлдірген. Блендер. Бадам. Балта. Балмұздак. Бояу. Баскетбол. Брауш. Велосипед. Волейбол. Гитара. Гүлсауыт. Грек жаңғағы. Гыр. Ғарышкер. Ғимарат. Ғалым. Домбыра. Дирижер. Дирижабль. Дабл. Дойбы. Дәрігер. Дастархан. Даяшы. Дүрбі. Дәптер. Ермексаз. Ет тартқыш. Ерін сырнайы. Жапырақ. Жол серік. Жүгері. Жедел жәрдем.
жөндеуші. Жейде. Экскаватор. Электрші. Назарыңа рахмет. Бізге жазыл. Қоңырауды басып, лүпіл басуды ұмытпа.